Horas ma di hamu raja nami. Horas ma raja nami. Mauliate godang ma tutu pasahat Tuhanta. Ala ni gokhon dohot joujomuna tu hami hulahulamuna. Di bagasan sadari on pe nga sahat hami di pogu ni alamanmuna. Gabe raja nami, gabe. Siala ni i, nangkaning nga dipungka gondang mulamula ate. Gabe, gabe. Pasahat ma sa hita baen hatana ate. Jadi on pe amangboru, na pasahat parbiber nami ate. Gabe, gabe. Asa hami jalo tortor nami. Di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Ala ni pasahat parbiber nami hami tu raja ni amangboru nami. Asa baen hamu jo musik na hombar tutu. On pe di hamu raja ni amangboru nami. Gabe, tulang, gabe. Na dung manjalo dohot pamasumasuon dope bere nami sian bagas joro ni Tuhanta i di bagas sadari on marhitehite naposona. Jadi di hamu amangboru nami. Gabe, tulang, gabe. Ro do hami hulahulamuna mamboan parbiber. I ma tung otik so sadia pe parbiber amangboru, las ma rohamuna. Songon hata situatua ma dohonon nami. Tintin na tinopa hodong ma las ni ruma. Otik so sadia parbiber na diboan ni angka hulahulamuna, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat tutu manjalo pasupasu pardongan saripeon bere nami sian bagas joro ni Tuhanta, sai horas ma jala gabean. Ima tutu. Ojak parsaripeon ni pahompu nami manjalo pasupasu pardongan saripeon sian Tuhanta marhite naposona i di tonga ni huriana. Hami pe angka tulangmu dohot angka paneran nami, boru, bere, ibebere dohot do marlas ni roha. Huboan hami do harbibir singkat ni hami na marhundul na pinasahat ni angka nantulangmu. Dohonon nami do songon nidok ni natuatua: Sititi sigompa golang-golang pangarahutna. Harbibir pinasahat ni sirajoloan i, Debata ma na manggohi pasupasu. Ima tutu raja. Di hamu amangboru nami. Songon boras na binoan ni angka inanta nangkaningan, dohonon ma tutu songon hata ni harbibir. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu amangboru nami saluhutna, luju-luju ma nang pangomoan. Ima tutu. Ima tutu di Tuhanta. Ala naung udur hita mamboan anakkonta dohot parumaenmuna. Marlas ni roha hita di sadari on amangboru. Marlas ni roha nang hami sian bona ni ari Sitanggang. On dope nian hea hutanda amangboru. Tuhanta ma angka las ni roha di hita tu joloan on. Songon hata ni harbue na niboan ni angka nantulangmu nangkining, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi na boan nantulangmuna, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Raja nami, di las ni rohamuna, di na mangkalashon hita di pamasumasuon ni anak dohot parumaen nami, diboan hamu do raja nami di las ni rohamuna parbue pir, dalanmuna mamasumasu hami. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, asa arirang na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami manjalo parbue pir na pinasahat ni angka raja i, marlipat ganda ma tong dipasahat Debata di raja i na mangalean. Jadi